kere owa. Ye. Mẹ na o. Mo wa yi. Ye, owẹ. Grande. Osanobua ghi mwẹ. Kọye. Kọye. Kọ ọmọ na biẹ ẹse, erha vbe iyuẹ vbo? Egbe wa ra ya ye. Ọ wa vbe khian. Wala, wala, wala. Osa wẹ sẹ o. Kakabọ wa kpọnmwẹ wẹ. Zẹ vbene u ya mudia mẹ ya ye school na fo. Irẹn oke ugboghodo ne u la, u ye ke erha mwẹ ye egbe yi nẹ. Wẹ okpia vbe okhuo gha mudia gha koko ọmọ, ọ ye lọghọ, inu ghi nọ ne uwẹ ne okhuo. Rhunmwuda ọna ye, I gha zẹ unu ga egbe mwẹ hia, ẹsẹ mwẹ ya kpọnmwẹ wẹ. Rhunmwuda ọna, wẹ sẹ. Wa kpaegbe, wa kpaegbe. Iyore, wa kpaegbe mwẹ. Wa kpaegbe. Wa mẹ khian kpọnmwẹ. Wa, wẹ mẹ khian kakabọ wa kpọnmwẹ. Odẹ vbo, rhunmwuda emọ vbene uwa ye na, ne erha vbe iye wa mudia na ne ọ ya ma. Sokpan iye ẹre ma miẹn. Okiekie gha rre ota rre ne ọ do gha kpẹ hin. Iran ke mianmian wẹ owiẹ a ya dọlọ agbọn ọmwa rre. Uwa nian, a te mwẹ ye doctor, ena ye nọkpa, ye nọkpa. Ẹ uwa nọ. Eni uwẹ, ẹ i mẹ ghi ya lo dẹdẹ nẹ na. Deghẹ te uwa wa vbe rre avan nian, eni uwa ni wa vbe a vbe nẹ. Ọ do gha zagẹdẹgbẹ ne imẹ. Osanobua mwẹ lahọ. Udo ni. Osanobua mwẹ lahọ. Osanobua gi ma mwẹ ọgha ẹvbo ni. A wa wa. Isẹ o. Ye. I khian ye vbe lele ẹmwẹ ne u ta na. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ ke ẹdẹ nẹ na kpa. Ẹdagbọn mwẹ hia fẹfẹfẹ. Ẹ khian ya ga ruẹ yi. Rhunmwuda ọna, ye, e mi osiba. Wa ma rẹn. Kọye. Wa ma. Kọye. Wala, wa so. Kọye. Kọye. Arogba o. Ọmọkpa. Arogba. Esa iwa mẹ. Ojo. Kọ. Iyo. Vbe I ya vbe ji ẹ? Gbọmọ Osanobua. U vbiẹ rrie vbe owiẹ nẹ? Ẹ ti ke church dee, ẹ na wẹ ne I van owẹ vbe edian. Kọ, owẹ ne egbe ma rran vbe odẹ ọghẹ vbe zẹ ye. Ọ rre evba. Ma fẹko gha aro vbe evba. Do wu, ọ ma wu. Do fe, ọ ma fe. Gbe wọ. Ẹn, ọna mẹ gha tama wẹ ẹdẹrriọ. Deghẹ te u ye ẹmwẹ mwẹ ru emwi, ọmọ na fe nẹ. Ha? La ọtẹn mwẹ, ne uwa guan mwẹ rrie vbọ, a mẹ fuẹn yọ ne u nẹ, I ma kene dee, I ma kene ke dee. Owiẹ na khuẹ, I gha rre do tie wẹ, ne a gba mu gie pastor ima. Vbe owiẹ? Ẹn, ima wa rherhe sẹ evba, rhunmwuda ẹvbo bun ne ọ rrie evba, ne ọ miẹn eke na rherhe si ima egbe. Ọ gha kue sẹtin ye obọ kan ẹkẹkan, emianmwẹ rrie. Ah. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ, ya yo. Dukhun ne ima lo nẹ, I na gba ghẹ, erriọ a ghẹ ye. Tada, a miẹn emwi ne Osanobua ẹtin ru. I gha rre owiẹ na khuẹ o. Wẹ do. Wẹ kere, mẹ mu egbe khọ wẹ nẹ. Vbe ọdafẹn do. Nẹ mwẹ dee o. Wa rrie. I khian ya miẹn iye mwẹ. Ẹ na Sunday, wẹ rrie church? The church nọ ni khin, ne ima eva kpa yo ni. Emwa vbe gu ima ye, ekherhe kherhe nọ nian. Emwa vbe gu ima ye. E church ma baba, ne ọ ru isẹn gha na rre vbe na. Enẹ vbe ọ di owa ya vbe akhuẹ. Deghẹ uhunmwu mwẹ ne ọ ma, Osanobua ne ọ yi mwẹ ẹse. Ẹdẹ na mẹ rrọọ keke. Ezekiel, ọ te fian mwẹ uhunmwu fua. Ọnise, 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 akhian, akhian. Pastor. Wẹ mobọ wa fi ọghan na werriẹ vbe a na? U do vberriọ. Pastor Eduwu, wẹ sẹ. Dọmọ daddy. Wẹ sẹ. Dọmọ daddy. Ọnii wa do miẹn ọba. I do rinmwian. Ne u do gun mwẹ ne erhunmwu vbe owa mwẹ. Rhunmwuda emwi eso ne ọ sunu vbe owa mwẹ. Wẹ ne ọ kako vbe erhunmwu. Osa ne ọ yi ne ọ tọn ya khin ne ọ fu rre o. Ah, isẹ o, isẹ. Pastor Akpata, vbe ọ sunu yi? Ẹ ọvbokhan mwẹ nọ. Vbene ọ wa do ya fi werriẹ ukpa, egbe wa wọ mwẹ. Ọ ma gun mwẹ. Oh, oghe Sunta. Isẹ. Emwi hia ne ọ sunu vbe ebiebi ne ima ne emwa na gbẹn bẹghe. Hallelujah. Gi ima na erhunmwu. Osanobua, vbe ẹkete wẹ ne u ye vbe ẹrinmwi, ẹ u ke kha yan ma ne emwa na agbọn. Oh, yes. Baba, zẹ vbe ọkhaẹvbo ne u khin. Baba, a khasẹ ruẹ ni, gie ẹto rre yan ima. Ah, isẹ, isẹ, isẹ. Emwi ne uwẹ ne Baba kuku gbe nẹ, ẹ gie esu zagha wa. Vbe eni owẹ Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, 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 isẹ. Holy Ghost fire! Pastor Eduwu, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Pastor Akpata, a nu gbe water. Wẹ sẹ. Dọmọ sir. Wẹ sẹ. Peace of the Lord. Peace of the Lord. Dọmọ sir. Wẹ sẹ. Dọmọ daddy. Wẹ sẹ. Baba, vbọ khian? Ehẹn. Emwi ya ye? Ọ vbe ye ẹse kherhe, iran ya ru odọ. Iran gie otu ọsẹsẹ mwẹ ẹse. I wẹ ne I do vbe ghe ruẹ ghe, u ye miẹn ọẹn. I te wa vbiẹ ke Ẹdo ra dee, sokpan ne a ghi ye na, I vbe vbiẹ ẹse. De ne ọ ghi vbe ya te vbọ? Baba, igho ne u lahọ, ne u gualọ igho sẹ rhie mẹ, ne I ya mu owa vbe yọ vbe, emwa khan mwẹ nẹ. I sẹtin die emwa ya. Ko dure, a ru odọ ẹre nẹ. Uha, ọ fo nẹ. Wẹ sẹ baba, sokpan u gha hia, u gha hia. A wẹ ne a mu ọmọ nọ, igho gha la mwẹ obọ, I gha lahọ. Gberra gha rrie evbare. Ne u ya mu igari kherhe ne I ru ẹmwẹ uguẹ la owa. Iran vbe sẹtin mu igari gu mwẹ vbe na ye na. Takua okhuo, ọ wẹ sẹ. Emwa ọkọ mwẹ, baba. Yeah. Daddy. Ọdẹ, wẹ se. Wẹ. Ne ọmọ na rre. Vbọ wẹ? Afianma ne ọ rra mwẹ, ọ rre ọ ma fo. Ẹmwẹ te guan. Gele ne uwẹ tama baba ne uwẹ. Afianma wọrẹ wẹ. Ma ya sẹ tere, ma ka sẹ tere. Tama baba nian wẹ, emianmwẹ ọ wẹ. Emianmwẹ ọghe mwẹ. Ta ẹse guan ladian, wẹ baba, emianmwẹ ọghe mwẹ. Emianmwẹ ọghe mwẹ. Wẹ emianmwẹ ọghe mwẹ. Emianmwẹ ọghe mwẹ. O diguẹ. Mare ke mara baba baba. Baba mare, mare, mare baba. Udazi ma tie wẹ. Udazi ma tie wẹ. Ọkaguo nọkhua ne deghẹ okuo. Udazi ma tie wẹ. Akpa ye ma tie wẹ. Akpa ye ma tie wẹ. Akpa ye ma tie wẹ. Ọkaguo nọkhua ne deghẹ okuo. Akpa ye ma tie wẹ. Father Lord, in the mighty name of Jesus. Baba, ukugbo ila. Yes, Lord. Orhiọlẹ akpamakpa ye ghova ne erha mwẹ. Otọ gbe ota lakana na bidu. Baba, ghe owẹ nian, ọ khuọnmwi. Baba, do mu emianmwẹ na hin egbe rre. Amen. Baba, do mu emianmwẹ na hin egbe rre. Amen. In Jesus' name. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Baba, na do rhie ekpọnmwẹ nuẹn, na do rhie urhomwẹ nuẹn, na do rhie uyi nene wẹ. Baba, emwikemwi ya na ya rro wẹ ya, na do ya rro wẹ, Baba. In Jesus' name. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Holy Ghost, fire. Re, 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 ma, re, Baba. Makasanda yaba. It is well. Amen. Ọfo nẹ. Osa wẹ sẹ. You are free. He is free. Osa wẹ sẹ. Free. Can you see that? He's free. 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 Give Jesus a big hand. Give Jesus a big hand. Lele mwẹ nian. Follow me. Lele mwẹ. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. Give Jesus a big hand. Aduwa, Aduwa, kpaegbe vbe ovbe, ẹghẹ ne a bu unu kpokpa, gha dee, ne u do miẹn mwẹ ughegbe ne I ye nẹ ẹko ne orhu erriọ guẹ. Ẹ a guan vbe unu akha, a ghi do ru emwi ne iwẹ ọmwa ru. Gha dee, gha dee, gha dee. Jesus. Ye! Ye, ye, bẹghe. Yes, sir. Bẹghe, bẹghe. Ghẹmẹ, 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 ghẹmẹ. Yes, sir, ghẹmẹ, bẹghe. Ye, ye, wa sẹ, bẹghe, bẹghe, ye. Ibu ni fo, babu mẹrẹ, ye. Iye. Yes, sir, la wo, la wo, la wo, la wo, la wo, ye, la wo. Ye, bẹghe wa fa. Iye mẹ. Ifo. What? Oh my God, Jesus Christ, Jesus, Jesus. Ijọrẹ vbọ khin? Ijọrẹ vbọ khin? Ọni wa sẹ, ọni wa sẹ. U vbe do ya ovbi eva bẹghe ne ima yayi. Ima yayi. Ijọrẹ vbọ khin, vbọ sunu? Ije. Uyosa wa kọlọ mwẹ baba baba na. Ọ wẹ irẹn ghi bẹghe, ọ wẹ irẹn ghi bẹghe. Ẹmwata. Ije. Ọbọkhan kẹrẹ. Vbọ ghi wa ru, vbọ ghi wa ru sẹ vberriọ? Iran na wa ro ya ya miẹn. Vbọ ghi ru? Iye ya rhulẹ miẹn ọẹn. Vbe agbọn na na wa wicked vbenian na. Hello. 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 Iya, ọna Iyore. Ana hin. Ẹhẹn, mẹ ra nọ. Ene mẹ gu wẹ. Lahọ, daddy, ẹdẹ gui. Ọ ma kẹ mwẹ ya ghe, te I wa ha muẹn. Kọ, daddy, la ghe san. Ẹhẹn, yo ni wa mẹ otọ na ban, ban, ban. Yes, daddy. Ota ẹgẹ gboro ata na, wa bu mwẹ a die owa. Keke ne u rhirhi a ye, suspend ẹ, wa bu mwẹ a die owa. Ẹhẹn. Ọma. Wẹ wo sẹ emwi ne u ya lare. Ẹhẹn. Wẹ ma mwẹ emwi ne uwẹ rhie. Ẹhẹn. Iyore a rre, khama ẹvbo mwẹ dia khẹ mwẹ. A gha miẹn ọna rre, ọmọ na miẹn mẹ, ọmọ na miẹn uwẹ. Oya ne khian rrie Iyore, wẹ mu mwẹ dae. Anihin. Mẹ nọ. Oh, Iyore. Ya, mi face wẹ mu se. Listen. Kọ. Kọ, vbe emwi vbe ye vbe na? Ẹ ba, ka tama unu gualọ kpokpo rhie mẹ, ne imẹ ọkpa vbe ne I vbe ya khian okhian rre. Ẹ ba mu kpa ye ota mwa na sin. Uwẹ? Awa. Kevbe kevbe ne u rhirhi khian ru, I rre emwa nuẹn. Rhunmwuda, I ma unu a yi kpokpo khian, I ma like the look at all, I ma ẹ je mwẹ. vberriọ, ọ i tu wẹ ma understand. Wẹ wa kin wa do na lele vbe khian. Eh? Uyosa, wẹ miẹn wẹ uwẹ na mose. Akpawẹ te wa mwẹ camera mwa na nian, ra photographer ọkpa ọdia kene na. Ya wẹ ne ọ gu one fine shot. Rhunmwuda, ẹvbo ne u ya na ọ fit wẹ egbe, ọ mose egbe. Wẹ sẹ, the color na? Black. Oh, black. Iye o. Ani. Iye nọ. Bọ kha ye? Ado. Bọ kha ye? Akọ, akọ ye. Yore. Kọ ye. Kọ mi. Bọ kha ye? Avbe yo egbe na ya. Egbe wa ra ya. Kọmọ na biẹ sẹ. Ye wẹ sẹ. Ore agba mẹ sa wọn o. Iye mwẹ na ya gbe. Iye nọ. Osanobua gele wẹ mẹ nian wẹ, egbe ya mwẹ na ya bẹghe. Ẹo, ya ti ghọghọ. De nu te onu wu ne mẹ ke na gu ẹwẹ. I te gualọ ọmọ rhie mwẹ ladian ne vbe ya rrie ẹvbo vbe ba mu kpa ke ota na sẹ. Ya khian nian. Mẹ mẹ emwi ne imẹ ru na na ma miẹn vbe agbọn dẹ. Vbe a ghi wa usẹ vberriọ na, na ma na gbe ọkhọ mwẹ vbe owa. Egbe ọkhọ, egbe ọkhọ, imẹ wa tu wẹ ba, imẹ wa tu wẹ ba, ẹ na khin wẹ. Kẹ na kpa, imẹ ọnii degbe miẹn miẹn arua ọnii. Ẹ i tie wẹ ni khama wọn. Ọna wa tie wẹ ba. Erriọ ma ka ye. Keep your mouth shut. Wọ bẹ wọn na? Ima ka vbe họn, ima ọnii vbe họn hiehie. Ọ ba o, ọ fọfua o, ima ọnii vbe họn hiehie. Lare ya yo ni khama wọn. De ugbẹn mẹ, ima mẹ hiehie. Iye ima rhọkpa ma rẹn ọmwa rhuọ vbe ẹgbẹ na dẹdẹ mwẹ dẹ. Ẹ wo khian vbe suẹn ẹgbẹ vbe usun mwẹ. A wa wua. Iwẹ ni khama wẹ yan wẹ, wa kevbe ne wa wi obọ gba rua ọnii nian. Right from this moment, mọ ọnii ye ogbe miẹn miẹn. Daddy, emwi ne uwa guan na, te ọ wa kakabọ wa kpa vbe odi rhunmwuda, ẹdẹ wẹ ne ọ miẹn ọmwa ose, ẹ i gie ọmwa vbe khọrriọ. Adeghẹ Uyosa i do a ye vbene ọ ye na vbe ẹdẹ nẹ na. Ọmwa ne ọ ẹdẹ na khuẹ, ẹ rrọọ. Ẹ o da wẹ lare, wẹ gi mẹ nọ wẹ ọta kpa. Wẹ yayi wẹ adeghẹ imẹ na emwi sunu da, Uyosa gha si mẹ sẹ uwa ẹre yọ. Mẹ nọ wẹ. Jọre, dọmọ ne uwẹ nọ ta ẹre. Erha. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. So a ye, so a ye, gie kun mwẹ guan, ọ gu ẹmwẹ ovbi ọkhuẹ. Gu mwẹ guan tọ mọ, khian mu. Khian mu. I just want to make it clear to you people, whether you people like it or not, whether the devil like it or not, nobody will ever stop me from seeing Uyosa because it means the world to me. I have said my own. You had better get used to it. Lare, ade, ade. Do ta ẹmwẹ ne ọ ghi esu. I ju esu a, mọ ghi esu. Anyway, wọ devil, wọ yọ devil, ẹnẹ. Wọ devil. Wọ esu. Iwu wọ esu. Wẹ ke esu, wọ esu. I ma tama wẹ ne u fẹko ne u ghẹ khuọmọ khan na fi ore. U ya ẹmwẹ wẹ mwẹ a? U ya ẹmwẹ wẹ mwẹ a? Ọ wẹ mọ esu, wọ esu. Wọ esu. Wọ esu. Wọ vbe wọ a king of devil. Ghẹ nian, ọ ma ghi sunu nẹ nian. Wọ sunu ka ghe. Ọ sunu nẹ. Wọ sunu. Wọ sunu ka ghe. Wọ esu. Wọ ghi wọ ye de gbe la wa wa. Ẹ de gbe la wa na. Wọ vbe wọ a king of devil. Wọ ke esu. Àwọn ẹta wọ ke esu gbe. Gbe lare wẹ wẹ. Wọ esu, wọ esu ka ghe. Ẹ u khin. It is us. Iyore, wẹ a rrie owa, ma vbe Uyosa ma mwẹ kere ma gba, ma gba si eso. Iye, gie mẹ na vbe lele uwa. Ẹ khian gue na lele ima, ma kẹkẹ ne ima ya wa sẹ owa vberriọ. Ọmwa gha do ne emwi ima ivbo, wẹ do owa yi. Ọ ma ye, a deghẹ u kha vberriọ. Ọ ma dee. Yes, sir. Ma dee. I do wa ye. Iye wa ẹko. Ee. Satan, no way. Satan, no way. In the name of Jesus. Satan, no way. Satan, no way. Satan, no way. In the name of Jesus. Devil no way, devil no way, devil no way. In the name of Jesus. Father Lord, you said in your words that you are the Alpha and the Omega, the author and finisher of our faith. Father, you said in your word, "Go and tell others about me. Go and preach the word. Preach the word to everyone unto the uttermost part of the earth, that the people who are in the dark regions shall see light." Father, this is your word that I do today. Father, this is your word that I manifest today. In Jesus' name, Father Lord, put your blessing, put your command, put your assent, put your go ahead to this word in the name of Jesus. As it was of old, so it shall be now in Jesus' name. Father Lord, let your word be made manifest, that we shall give glory to you in heaven. Oh, Baba ni Baba. Baba, Baba, rhie ẹtin ruẹ ya ma vbe agbọn, ne ima miẹn eke na rhie uyi nene ruẹ. Baba, rhie ẹtin ruẹ ya ma, ne ima miẹn eke na rhie uyi nene ruẹ, Baba. Baba lahọ, Baba tituti ruẹ. In Jesus' name, in Jesus' name, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Amẹ kene ima vbe ye ye nẹ. Ma na zẹ khian, khian, khian. Ẹmwẹ ne I gha nọ wẹ, a ma ye sẹ, a ma ye sẹ. Ẹ ma wa ye miẹn eke ne ọ rre vberriọ. A ha be ne I ye na wẹ ne I tota ye owa. Odẹ gele wa rre. Iyore. Wẹ ya ye uwu mẹ, a i sẹtin a bẹghe. Vbọ ghi zẹ yi? A ma na ru khọ, a vbe wu khọ. Te uwa wa bẹghe, ẹtin Osanobua, ẹtin okpia, ẹtin okhuo, te uwa dẹghe. Orhiọn wẹ, te ẹmwata ma mwẹ, wẹ gele ye yayi. Vbọ ghi zẹ yi? La mu odọ fua, u gia ta ẹmwẹ vbe. Akhuẹ, wa yo. Wa o, iye rhọkpa wa khuẹ, wa rre owa. Wa yo. Iwi yo, ah. Wa yo. Ọ ma ya yo. Iwu gha yo. Iwi gha yo na, ah. Iye, la wa ne u do ya rrie evbare. Evbare. Wẹ sẹ, a zẹ kpẹ nẹ, wa mwẹ egbe mwẹ. Iye, a wẹ here wa vbe nọ, uwẹ ya kan ẹko. Ọ ma khẹke ne u ye ẹko amwẹ ya lọ kpokpẹ. Wa ya rrie owa, a zẹ kpẹ nẹ, a wẹ ya gbe ya rrie. Ọ ma ye, a deghẹ u kha vberriọ. Sokpan ọkpa nọ, wa hia ne u ye here kan ẹko vbọ. Iko, erriọ agbọn ye Osanobua, ọmọ ne imẹ wa koko ke egbe ọmọ rre wa dee. Eban ghi sẹ na gie uhunmwu ne ọ sa amẹ ne ọmwa wọn. Emwa na gbọn wẹ ọvbodẹ vbo, iran wa ro vbo ne ọ ya bẹghe odẹ. sẹkpẹ nẹ ya ro ni sẹ owa ghe. Ma, so wa, wẹ na vbe iyuẹ do mẹ? Iwẹ ne ọ khama wẹ ke sẹ ma na rre owa vbe a khian kpa. Di ma na rre owa, wẹ iran do mẹ. Kọye, ye la wẹ ne u rhie evba ni o, ima ma ye evba nọ. Ẹ ni rre ma ye rriọ o. Ọnise, Ọnise. Erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu sẹ o, erhunmwu, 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 erhunmwu sẹ o, erhunmwu, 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 erhunmwu sẹ o, erhunmwu, erhunmwu ma sẹ ẹbo, erhunmwu sẹ ne ima o, erhunmwu sẹ ne ima o, erhunmwu. De eni ne I họn ghu tie mwẹ eban? E daddy mwẹ ọ khin na. E daddy gele. Ẹmwata nọ, iran gele wẹ okpia gha mwẹ igho nẹ. Ẹ okhuo na nọ ẹn, de ọ ka khuọ ke do rhie evbare. Gẹ, I gha dọlegbe hẹn eni ni vbe unu ruẹ. Ma rẹn, de uwẹ ne I ghẹ gu ẹre guan ni rẹn wẹ, eh? Emwi ne ọ lọghọ si talẹ mwẹ, eh? Gbe evba vbe tie result ne ima mu first, eh? I agree. Let me say, wẹ mẹ ghe okpia. The result ne uwa tie na mu first. Okpia ye emwi ne odẹ rre. Ọmọ ọkpa sẹ owẹ. I agree. Ma i gui o. Esu la ye owa na rre. Ah, ma i gui. Wẹ. Daddy, wa rhie ima. Ima. Ẹhẹn. Wa viọ ima eva rre, me and my son. Eh? Ugie wa kpọlọ o. Eh, Daddy. Wa vbe suẹn? Dẹdẹ ne imẹ họn egbe yi bẹghe ugbọ ruẹ ne mose mose ni. Wa na guan ẹre nana. Vbene ọ ye rriọ ye, ọ ma fi werriẹ. Iyore, wẹ yayi uwẹ a wa tin wa rrọọ mẹ khian vbe na. Ẹmwẹ ne u guan gbe eso, u wa yuan ya mu ẹn. Ẹre ne u yuan mu ma, ọ ta ẹre nọ wẹ, u rhie wan nẹ yọ mwẹ. Uyosa, gu mwẹ khama wẹ. Ẹdẹ wẹ ne ọ miẹn ọmwa vbe ose, ẹ gie ọmwa vbe ekhọe rhiọn. A ghẹ do miẹn wẹ erriọ emwi hia i wa ye na, Iyore ọ mwẹ ya ya wẹ mẹ wẹ. Iran wa gu wẹ aro khian gbin, ya sẹ do fo mwẹ. Wẹ dẹdẹ guọnọ, I rre emwa nuẹn. Do kha vberriọ, wẹ sẹ. Ma yọn mẹ. Uwa zẹ nọkpa ba ne u keke zẹ na. Mọtọmọtọ wa fia ye otọ. I wa gia ẹre ua. Vbọ sunu? Vbe a ru? Ovbi wa na wẹ ye khian yo. I nọ wẹ ọta Iyore. Ye ru bẹ vbe ẹvbo. Ẹgiẹgiẹ, communicate wa khian. Bye bye. Very nice. Ogihan, gihan de lẹbele ọpiẹra. Yeah, you are a fool. Mẹ mọ ni mẹ biẹ. Awa! What was that? Adenya. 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 U gha ghi khu ọvbokhan na fi ore nẹ, u gu mudia khọ ẹre. Uwẹ, u gu mudia khọ ẹre. Iyore, ghẹ te mwẹ ni gberra evba. Ghẹ guan gberra evba, ne erha mwẹ do miẹn wẹ wẹ. U bẹghe wẹ. Ne ọ ya gu ọmọ ne u biẹ guan. U ma gu ẹguan ne ghe dọlegbe yin egbe uyinmwẹ ne ọ yin na. Bu mwẹ do wa gu ẹguan mwẹ ma gba mwa na. Ha? Bu mwẹ do wa gu ẹguan vbe ko lele ọvbọre. Erha uwẹ ye a? Ẹmwẹ wẹ guan na ye. Ẹdẹ ya gu ọmọ guan. Ne uwẹ na ghi ku efi wẹ, ẹdẹ ya gu ọmọ guan. Ọ sẹ wẹ a ye. Ọ ya bi ore. Ọ sẹ wẹ a ye. Ẹyẹ mọ ye ra. Ẹmwẹ wẹ guan na. A wẹ lele sef, obọ vbe ọ rhie. She took your hand. Yes, she took your hand. Wa siẹn a? I ma rẹn wẹ. Or what? Ọ kpe zẹ ye. Ye, mẹ ma na bẹghe vbene mẹ ka ye. Mẹ ma kha vbe ọ zẹ ye. Mẹ ma tama. Sokpan, ya wa yọ rre, isan uwa vuọn ma rọ. A vbe tie ọghomwẹ na, ha? Ehẹn, ọ wa mwẹ pastor ọkpa ne iran wa gie ma mwẹ. Iran wẹ ọ wa bẹghe, uyen yi, iran wa miẹn emwi ọyunnuan ọkpa ne sẹtin ru. Vbene ya yi ma do jo. Na vbe ya, na vbe ghẹ. Vbe emwẹ church ra? Ọbo gha ni sẹ emwi vbe ẹghẹ na, ẹ i te imẹ ya ra. Ẹ sokpan ne emwi fo ẹmwẹ ye. Ma wẹ nẹ, ma vbe do yo. A vbe ya mẹ. Mọ, ẹ wẹ yo. Emwi kemwi ne ọ khọn wẹ ne ọ gbe mwẹ re. Sokpan ne uwẹ gha dẹghe. Mọ mwẹ. Wẹ sẹ. Ẹ ye la, gu mwẹ ghẹ ẹgogo na. Then you give her to me. Ẹ o, to one. Rhunmwuda, Iyore mu ya rre vbe tu mẹ, wẹ te ẹghẹ. Ọ ma sẹ, ọ ma sẹ. Ẹbosẹ, vbe obọ vbe obọ nian, wa rhulẹ, wa gha rrie Ẹdo. Ya tama Aduwa ne ẹ ghẹ danmwẹ emwi ne ọ khian rhie obọ yi ni, ọ gha danmwẹ ọẹn. Wẹ miẹn ọkpa mẹ ne ọ bi na, ne ọ ma rrọọ. Hey! Ọ gha danmwẹ ọẹn, Ẹbosẹ, wa ye mwẹ rre. Uyi Osa wọ ẹre wẹ. Emwi ne u do nọ Osa ẹre na, wẹ yayi vbe orhiọn ruẹ, ighe ọ gha sẹtin ruẹ nọ. Vbọ ghi zẹ, I mu ẹmwẹ yayi. Meka poto sondorobo sandaya. Lakama kubaraba akuya. Wọn da wọn okhuo. Adaka miẹn unu yẹn. Osakasẹ ogho ne ọ rre ukpo na. Igbe kevbe imu ne ọ rre ukpo na. Lahọ, owa ova ne erha. Ẹ gia gbe mwẹ, ẹ gia mu mwẹ, ẹ gia fa erhuan mwẹ, fa erhuan bo hiehie. Akhu khian, ẹ gi iran mu mwẹ, ẹ gi iran gbe mwẹ, ẹ gi iran mu mwẹ. Igho ni do ya zẹ ẹse, ẹre na khin o. Hey, Megida, I got. I ma vbe rhie igho nuẹn wan. Hey, what the problem wey e get am since you don warn me? My papa, you don born me. All the curse wey everybody don curse me. He come curse am put am for this small money. He give am for me ko. Wallahi, na craze. Take am your money. Craze. Eh? Hausa na mi jan. A wa wẹ mwẹ rhie igho nuẹn na rhie nuẹn. Aba, wallahi, whether I go die, make I die. Osaka ne ọ rre ukpo na wẹ nọ. I go die, I dey craze. Osogho ne ọ rre ukpo na wẹ nọ. Ọlọghọmwa ne ọ rre ukpo na wẹ nọ. That koro blood wey put am for that money go follow me, wallahi, everywhere wey I dey go. Ẹhẹn, asidigiẹn ne ọ rre ukpo na, ọ wẹ ẹre nọ. Wanna shege. I talk you had to look money. Hey, comot. Comot. Dey craze. Osa khian ghọ ne u wan ye dagbọn ruẹ. In Jesus' name. Amen. Amen. Reke ma kuria. Kuria ma kasete ma sete mo. Adeghẹ u gele yayi, igho Osa gha sẹtin ruẹ. Uwu rhan ne u ruẹ nian, u ya gu baba guan. Uwu emianmwẹ na ọ wẹ. Emianmwẹ na ọ gu mwẹ. Werriegbe ta, uwu emianmwẹ na ọ wẹ. Emianmwẹ na ọ gu mwẹ. Werriegbe ta ẹre. Ẹ ọ gu mwẹ. U diguẹ. Epa, bọ khian? Vbe iran vbe sunu vbe edian? Vbọ sunu yi? Iran wẹ Ẹbosẹ wa, Ẹbosẹ wa miẹn accident, ọ wa wu. Ẹbosẹ miẹn accident? Ẹbosẹ ne ọtẹn mẹ? Ẹbosẹ ru owa? Avbe ọvbokhan ru owa? A, iran ma họn. Uwẹ back to sender, igba iran. Owo. Back to sender. Rakaba sendebo. Back to sender. Makuria makasandaya. Back to sender. Akuria makapatan soyopo santa. Back to sender. Repa masonto robo santa yabaso. Back to sender. Meka poro pasanto yoba. Back to sender. Akuria. Back to sender. Maye baba sondo yobo. Rapa bama sende ba. Re baba baba senda yaba. In Jesus' name. Amen. Holy Ghost, fire! Holy Ghost, fire! Holy Ghost, fire! Holy Ghost, fire! In Jesus' name, fire! Holy Ghost, fire! It is well. Jesus. Mẹ ọ rua o, sokpan I tin, I rhie amwẹ ọmwa. Iran ghi zẹ kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ ne I mu ẹre na gbe ua, ne I mu ọmwa rre. Rhunmwuda mẹ rhie amwẹ ọmwa. Egbe ma khọ mwẹ obian, iran do kpogho egbe ọkpa rre mẹ. Aduwa. Aduwa. Ne I ya rua aro, vbene ima na mu gian ni agbẹwa. Father Lord, ma Jesus, taraba sendeba, be thou exalted. My son, my son. Wẹ a sẹtin rhie akhin ne egbe ra? Emwi ne u gualọ Osa ruẹ nuẹn nẹ. Osa kpa ẹre ọ yan rhie akhin. Oh, Father Lord. Rababa sekeriba. Okhuo na, wẹ na sẹtin mwẹ ekhọe ebiebi, u na ya mu owẹ rhia. U ghi ru iro werriẹ nian, ne Nọyaẹnmwa ya bọ. Reke masandaya, rabababa senkerebo sondoyo, ripapa mama masenkereba sandaya, rapaba moko moko masandeyebo so, rabababa. In Jesus' name. Holy Ghost, fire! Holy Ghost, fire! Erhuan ya khọn kue yan. Erhuan ya mu esu gba. Erhuan ya gbinnigbinna na dẹghe. Wẹ ne ọ gualọ ọmọ, lahọ ye erhunmwu esu gba. Wẹ ne orhiọn dan khunkhian vbe asọn, lahọ ye erhunmwu esu gba. Erhunmwu nọ o. Erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu nọ o, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu nọ o, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu sẹ o, erhunmwu, erhunmwu, erhunmwu sẹ o, erhunmwu, erhunmwu ọsẹsẹ o, erhunmwu sẹ ne ima o.